Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawf, laqkhaq caer duidui lafkhoer Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq aqduimaf naeq-aer tiqpov parya maeqlar-eu mirnae, parya ngaeqlar-eu mirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqdzeur lar-eu arnan aryamq lafkhoer ngaq nae maeq-euq garkawv-aq, buq-ir jeq-anr tafler nae maeqluf-eu ma. Iqnan khawf buq-ir jeq garkawv-anr taf-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Kalizaq yawmyaq ghaq jawr mae. 10 khof 20 khof dawqpae geuflaf-eu khawf, aerkhawf aqyawfmaf-euq daefzir tiqjawr-iq muiqlar parlar gar maqya mawr-a. Yawoer arhmr ba Yeqsur Kali-anr maqsiq nya, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni jawr ngae lof-aer, mirtsaq-euq siqyaq jir paw nuikhanr daef-eu lof-aer mr-awr, daefluf jawrluf-eu gar ngaeqluf tmr-eu gar yamawr-eu mae. Teubaqda nae yawmyaq pov aqyawfmaf-euq daefzir maqpov maqpar lar, tiqjawr-iq yawshuif shuif laer maqhuiqlar ni-euq daefluf gar yamawr-eu mirnae, zawr ma-aer nuima cawvlar paq-aer ghae-euq Kalizaq nga laer mawrlar-eu taf. Aqyawfmaf-euq daefzir-aq, zanrsanrkhof taef-aer tawqpar-euq nga laer mawrlar jeq pyeuf mae. Teubaqda nae iqnan garkawv kawv ma heulof-aer taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf garkawv-aq, buq-ir-eu jeq zadzeur-euq tsawrhaq-euq daefzir saevdzeuf aqjox ghae la laer. Kalizaq tiq ghaq nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar, maqmuiq maqpar lar maqghae-a. Yamuiq yapar lar-euq mae. Khoeruqtaf, nawr zir oer dawqtawvluf nawq nae mr haw-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, iqbax lafkhoer daefluf-eu jeq khoerdeuq-anr yabyan-awr nae, tiqnan sar tiqnan Miqyaer-euq yawshuif, Miqyaer-euq gaqnya-eu, Miqyaer-euq nuinoeq nuiyu jeq yabi anrlar mae. Lar deuq-anr teumirnae iqnan aqduimaf-anr heu kof jeq ghaq bifnaeq mawfnya. Nawr buq-ir-eu jeq zadzeur-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar, nawq-eu daefzir lafkhoer saevdzeuf heu kof jeq yamr dovlef-awr yabi mawrlar-eu mae laer-eu. Naqbar tif aqgeu jeq nga laer nar, saf ghawrdanq yabae lar-eu mae. Saf ghawrdanq yabae lar laer aer-eu heujeq-aq, zaqnanq tiq ghaq daefle nar, aqyawf-euq daefzir maqya shirni gharduq, aqyawf mawrdo paw huiqlar manrlar-awr nae ghawqmyanr daef davlef nyani gharduq aqjeq yadzanr nga aernar, saf yaghawr danq baelar-eu mae. Teugar dur nae iqnan tsawrhaq tiq ghaq nawr zir oer lafkhoer daefluf ngae-aq, yawshir-anr dur-eu mae. Iqbax lafkhoer daefluf ngae-aq, daef-eu saflar maqza-euq mirnae. Aerkhawf nawr tiqnan Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar shawq ngeur nar, nawr muiq-eu daef-eu saflar paw aqyaer huiq-eu mqmaq maqbyav zir lafkhoer can anr lar shaw-euq mirnae, can anr lar shaw-euq mirnae, nawr khawf saf ghawrdanq baelar-euq lof-aer dur mae. Saf ghawrdanq baelar-eu laer aer ngae tiqjawr, Kalizaq daefzir lafkhoer-aq, nawr ngar guiqlanq yashar nya-eu gar artiv-anr aerkeuv ma. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq 5 khof, 6 khof, 10 khof, 20 khof geufsaef lef-eu khawf guiqlanq maqshar nyani, maqshar dov saf-eu maqshar dov peuq-eu tsawrhaq jawr-a siq. Hawqdzaq ngae khawf guiqlanq maqshar, irdov lardov ngae khawf guiqlanq maqshar, aqjeq mr-ir ngae maqkaq guiqlanq shar-eu jeq maqjav. Nawr shaq-eu zanq-anr nargawr jeq keuvle ngae khawf guiqlanq maqshar, yawmuiq jeq keuvle ngae khawf Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer maeq-aer khofni nya-eu Kalizaq ghawqmya ghaq jawr gar yamawr mae. Aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer dawq Jaceuq-eu sanqbof 55 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Uqshawq nawghanr hawr-eu uqcif paw ngar nuima cawv-eu dawq aqyawf-anr gaqler ngae ngaq-euq shardawq-anr aqyawf narhaq taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 86 yawnyir 3 lafkhoer, Nawr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer nan ga-aer ngar shar-eu ma. Heu-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu laer aer tiqjeq-aq, nawr Kalizaq ma, Miqyaer-anr siqnya ma, Yeqsur Kali jan-anr hageuf ma aernar, guiqlanq maqshar nya-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a laer ngar jan ma. Nawr aqdzawq maqdzawq aqbyan maqbyan-aer, nawr hardaef le lof-aer yurpar daefle shawq ngeur nar, nawr dawq ngaeqnya lof durni-euq Miqyaer-anr guiqlanq sharnya-eu mae. Aerkhawf maqshar dov haw-euq mirnae, maqshar dov peuq-eu maqshar dov saf-eu laer maqngeur nar, arlawq ir deuq-or, teumirnae-euq nawr hawr ngar daef-eu saflar lafkhoer buq-ir jeq za shawq ngeur nar, teugar can anr lar-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer nawr zaqnanq tiq ghaq daefle ngae, saf ghawrdanq baelar lof-aer nawr khawf saf yaghawr nya lar-eu mae. Nyiq dawq tiq dawq, buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq-euq daefzir saevdzeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga aernar, nawr yamaef lar-eu mae. Aqjeq maeqlar-euq, zaqnanq tiq ghaq aqyawf saf ghawr nae taef-aer yadaef maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf-euq mawrdo huiqlar ghaqkhav lar-awr ghawqmyanrni daef davlef nyani gharduq, aqyawf aqcoer yamaef lar-awr yadawr lar-eu mae. Aqyawf aqcoer khoer maeflar dawrmawf lar ngae maqbi dawr nar, aqyawf ngoer-eu mae. Tsaq duidui mae ir deuq-or, teugar durni-eu aqyawf yadawr nar, aqyawf ngoer khoer taqler-awr yufkhav muiq-awr laqkhaq caer-eu gar yamawr-eu mae. Teugar durni iqnan aqyuif aqnyir deuq, nawr Miqyaer-euq lafkhoer jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf shaw-euq ngeur nar, nawr khawf Kalizaq ma-aer tiq ngeur nar, nawr saflar paw-eu dzar yadzaq mawflar yadzaq maeflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr-eu ngar yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkhawq maqdzaq nar, Miqyaer dawqkhawq maqnarhaq nar, maqhageuf-aer maqmr caw nar, saflar paw maqhuiq lar nya. Sanqpaq Yeqsur lof-aer taq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kaqmur baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae yadaef-eu mae laer boftaq-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer taq-euq, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer nawmaf khawf, saflar paw marjawv ni ghae-eu aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-awq. Nawmaf aqcoer khoerdawr-eu mirnae kakhof-eu lafkhoer huiqlar taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq nawr muiq-eu saflar paw kakhof-eu jeq lafkhoer yawqnan navluf huiqlar manrlar nyalar mawf-eu ngeur nar, aqjeq aqdzaq nga aernar, Miqyaer-euq dawqkawq, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr lof-aer, iqnan aqduimaf khawf saflar paw ghae-eu marjawv ni ghae-eu yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq-euq mae, ya narhaq geufmawf-eu mae, ya mrcaw mawf-eu mae. Teubaqda nae nawq-euq ngaq-euq daef-eu saflar huiqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf nawr tiqnan-iq lawq Jarlif maqgui mawf, Miqyaer dawqkawq maqnarhaq mawf nya laer ngeur nar, nawq-euq saflar-aq, marmar dir kakhof lafkhoer kakhof-eu jeq iq ngeur nar, iqbax nae buq-ir-awr buq-ir jeq za ma laer nawr aqjox aer caev nya nmr. Arlawq, nawr Miqyaer-anr siqnya ma, Yeqsur Kali-anr jan ma, Kalizaq geuf myanlar ma aerkhawf, Miqyaer dawqkawq maqnarhaq mawf, saqlaq maeq gar khawf maqnarhaq mawf, maqhageuf coer nar, nawr siqyaq jir paw taef-aer pov laejae-eu ngeur nar, maqmuiq-eu jeq dawq taef-aer narhaq geuf ngeur nar, nawr-aq daef-eu saflar lafkhoer maqanr lar nya laer mawrlar-eu arbar tiq bar pyeuf-euq mae. Smrdawq tiqdawq aqjox aer nga aernar, nawr buq-ir jeq za dzeur-eu ngeur nar, nawq-eu daefzir saerjeuq smr jeq tiqjeq-aq heulof-aer ya anr mae. Iqbax pyeuf-eu nya laer noeqsiq lar-eu yawkawr mae. Iqbax pyeuf-eu nya laer noeqsiq lar-eu yawkawr. Aqjox-aer aermawf nga aernar, ngar arbar tiq bar aer mawrnaeq mawf mir-a. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae tiqjawr aqjox ghae-eu nga nar, ngar khawf maqmuiq jeq mr haw-euq ma. Smr khoeq khoeq khawr sanqbof maqdzaw ni khawf caevbyov haw caevyaf haw-eu ma. Khoeruqtaf, jaqmyawf myawf-awr pyur marbyav dawq arhmr ba yawpaef jav nga lawr yawhuiq. Khoerdeuq uqcif paw yur-awr nae-euq arlawq, marpaef khoer-anr tafpaef taq gar caerpyur saflar-euq khoer nae dawqcmq-awr nae-euq laef-anr zeur dzaqler haw-euq ma. Aqyawfmaf maqhaw mawrnya. Aerlawr khawf, khoer dawqtawvluf yawmuiq mir-a aernar, khoerngae-aq, muiq maqmuiq-eu maqsiq lar-aer khawf yadzaq nar ghaq, yamr nar ghaq, nuikhanr mrbyan nar ghaq laer noeq-eu nya. Maqlaeq nya laer khawf tiqjawr-iq maqnoeq nya. Iqbax pyeuf nya laer maqnoeq lar nya. Aerkhawf ngar tiqnan sar tiqnan huiqlar ngae-awr, huiqlar ngaejawr Miqyaer-anr siqnya lar ngeur nar, khoerdeuq tiqpov nav yamawr ngae aqcawq mr gar yamawr ngae ngeur nar yawqha mr-ir ma de laer noeq ngae khawf, heu-aq, maqmuiq nya laer ngaq-anr noeqlar nya. Yawlaeq pyeuf nya laer-euq. Nar ngar nuima maqsar marsar-aer ghae nya. Ngar aqjeq mir tov lof ghae nya laer ngar khawf maqghov shaw nya. Teumirnae ngar saqlaq-anr narhaq ler ma. Ngar aqjeq mirnae tov lof ghae lar nya saqlaq-or laer. Nar saqlaq ngaq-anr heulof-aer khofnaeq laf mae. Nawr yufdzaq hawsher. Nawr yufdzaq-awr nae nawq-euq khoertav nawq-euq mawrdo-anr lokeu yawkan bafdav hawsher. Nawq-anr aqjox nya laer narhaq lar. Ngar aernaeq-eu yawkan mir-a saqlaq-or laer. Aqjeq mirnae kan nya laer saqlaq narhaq ngae tiqjawr, aqyawf lokeu taq smr nae janr taq-euq mirnae yawkan mir-a lawr laer ngar aerkhof naeq. Aerkhawf saqlaq aernya-eu, aqdir aernar, lokeu smr nae janr taq-euq mirnae nawq-anr yawkan nya laer nawr aer maqngeur-a laer. Aqjeq mirnae aerlar nar, nawr maqshir-aer yawdaef daefluf-eu mirnae laer, nawq-anr yawkan nya noeqlar mae laer. Nawr tsawrhaq tiq ghaq shir ngeur nar, lawqliq arnavni kan khawf bafdav lar khawf khoer-aq tiqjeq maqnoeq-a, yawkan nya laer maqnoeq-a, aqyawf shirdzeur-euq mirnae. Teugar durni-euq nawr iqbax lafkhoer daefluf-awr Yeqsur Kali-anr maqha geuflar ngae tiqjawr, dzeurlar ngae iqbax nya laer maqnoeq ler khoer-aq, nawr saflar paw shirtaq-euq mirnae iqbax nya laer maqnoeq lar laer. Aerkhawf iqnmr nawr Miqyaer-anr siqnya lar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar shaw ngeur nar, nawr maqmuiq jeq mr-eu khoer-aq, iqbax pyeuf nya nuima maqsar nya laer noeq lar khoer-aq, Yeqsur Kali kakhof-eu jeq daef saflar lafkhoer nawr jawr-anr lar shaw-euq mirnae iqbax nya nuinoeq lar-eu mae laer-eu. Teubaqda nae teu-aq maqmuiq maqngeur-a laer. Teumirnae iqbax nya laer har noeq lar-eu keuvni-aq, aqdui iqbax maqmr ni iqbax yawkawr khar sharpyaeq-a laer saqlaq heulof-aer aerkhof naeqlaf-euq mae. Aqnyir deuq-or, Miqyaer dawq dzer lafkhoer heulof par aertaq-euq mae nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer, nawmaf banq-eu muiq-eu deuq hawr-eu iqbax-euq lafkhoer shirluf ngae, aqyawf nawmaf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf kakhof-eu jeq za-eu mae. Hawsher, nawmaf iqbax lafkhoer shirluf ngae, Yeqsur Kali nawmaf-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf-anr kakhof-eu jeq biza-euq mae laer. Aqnyir deuq-or, nawr haw ngar iqbax-euq yawdzanr lafkhoer maqpar shirluf ma. Aerkhawf, daef-eu saflar lafkhoer jawr-anr lar-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq ma. Aerkhawf, nawr aqgeu jeq mr-ir khawf, yawjawf jeq, dzaqnyawq dawrnyawq-eu, dzaqyaef dawryaef-eu, iqbax mr-eu khaqmiq seu-eu maqmuiq-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu tanqpanq maqkawr uqduq tanq-ir-eu, naef aqnyir paq-anr ghoe-ir-eu, naef tor tor-eu, kharngeur jeq-anr ghoe-ir khoerkeuvni nawr tiqjeq maqnoeq ler nya, tiqjeq maqngeur-a laer noeq khoerkeuvni-aq, nawr-aq daef saflar lafkhoer maqanr lar nya siq. Aerkhawf teujeq mr ngae nuima maqsar-aer yawlaeq nya laer noeqlar-awr nawr iqbax sharpyaeq nar khoer-aq nawr kakhof-eu jeq lafkhoer daef anr lar shawr-awr, Miqyaer nawq-anr aernoeq luf-eu mae laer nawq-anr nuisiq-awq laer heulof-aer ghaq parbif-eu ma. Oeqdawq tiqdawq aqjox aermawf nga aernar, nawr buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq-euq daefzir saerjeq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef-eu mae. Yawqha-anr yawqha dawqpae maqtaq-a. Yawqha-euq nuikhanr maqgeuf-a. Dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngaejawr-aq, yawqha kharmr mawf-eu jeq mr, yawqha nuikhanr khargeuf mawf-eu jeq geuf-awr, yawqha khardaef mawf lof daef, yawqha khardzaq mawf lof-aer dzaq-eu lafkhoer aqduimaf mrluf sharluf-eu mae. Heu-aq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae tiqjawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar ngae tiqjawr-aq, khoerdeuq dawqtawvluf ngar mr-eu maqtsaq nya laer aerlar. Aerkhawf aqjeq mr maqkaq, yawqha-euq nuikhanr maqmr minav-aer, maqir minav-aer aqjeq janr nga aernar, naqba tiq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr guiqlanq jeqhmq shar-eu mae. Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Nawr dzeurlar ngae Miqyaer maqsiq nya ngae, haw maqdzaq minav-aer nawr guiqlanq shar-eu maqsiq nya. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr siqnya lar nar, nawr haw dzaq lar ghae nar Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu siqnya lar mae. Nawr gar tiqjeqpaq mr-ir ma, irkanr nae garma dov-ir ma laer ngeur nar, dzeurlar ngae nawr yawqha kharnoeq kharma lof-aer can-eu mae. Aerkhawf nymr nawr Miqyaer-anr guiqlanq jeqhmq shar-eu mae. Nawr tiqjeqpaq keuvle, shaq-eu zanq nargawr jeq keuvle nar, nawr mawq-awr jawrgar maqir minav-aer nawr Miqyaer-anr guiqlanq jeqhmq shar-eu nae ir mae. Aerkhawf dzeurlar ngae-aq tiqpov taef-aer coeq ghae-euq mae. Aqjeq mirtov lof ghae nar, nawr hawr-eu ngar daef-eu saflar lafkhoer anrlar shawr-euq mirnae, yawqhar yawqha dawqpae maqtaq. Aerkhawf tsawrhaq tsawrhaq maqkaq, guiqlanq maqsar, tiqjeq maqjanr, Miqyaer maqghoe, ngar kharmr mawf-eu jeq, ngar kharjanr mawf-eu jeq mr ma, tiqjeq maqpar noeq ma, Miqyaer maqghoe nar, nawr-aq daef saflar lafkhoer maqanr lar siq nyir deuq-awr. Maqtaeq-eu sanqbof 26 yawnyir 39 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar, aqyawf maeqhu uicuiv irjir-awr, mirtsaq-anr muiqtsanq-aer awv byav-awr nae, Ngaq Da-or, hmqmaq heu ngaq-anr bibuq-ir nya nar, bibuq-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf-awq laer guiqlanq shar-euq mae. Hawsher aqnyir deuq-awq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf, aqyawf nuikhanr geufmawf-eu ngeur nar, aqyawf lafyaq khoertav maqkamq shirni geufnya mae. Aerkhawf, aqyawf oe-euq teu aqjeq gharduq oe le. Ngar mirtsaq khoertav oe-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq lafyaq khoertav kamq shir le ma laer, heu-aq bawqtov tov taq-eu jeq arpyar pyeuf-eu mae. Teubaqda nae nawr nuima tsaq lof-aer aernaeq-aq, Aqda Miqyaer nuima tsaq lof-aer bipyeuf de laer, ngaq nuikhanr taqbi geuf de laer. Hawsher, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf nuikhanr mr nar mrnya mae. Aqyawf nuima geuf nar geufnya mae. Aerkhawf, aqduimaf dzawgeuf nyani gharduq, aqyawf-anr dawqpae taq bidaef ni gharduq, Yeqsur Kali khawf, yawqha-euq nuikhanr maqgeuf-a. Aqda Miqyaer nuima tsaq lof-aer nuikhanr shirni aqyawf-anr tanqshar-eu jeq pyeuf mae. Teugar durni nawr hawr ngar Yeqsur Kali janlar-awr Miqyaer zaq pyeuflar-euq tsawrhaq deuq ngeur jeq, Yeqsur Kali-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daefpaq-anr ghae-eu mae. Ngaq dawq tiqdawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nawr hawr ngar buq-ir jeq zadzeur-euq tsawrhaq deuq daefzir saerjeq ngaq jeq tiqjeq, daefzir aqcawq khoertav baoq jav-eu mae. Maqngeur nar, nawq-eu daefzir aqcawq khoertav yawshaef byanaeq-awr guiqlanq pyeuf mae laer aernaeq mawf mir-a. Aqdawq, nawr buq-ir jeq zadzeur-euq tsawrhaq deuq tiqghaq nar, aqjox janr khawf daefzir lafkhoer yamr dovlef yashar dovlef-awr, aqcawq-anr yabi mawr-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-aer iqbax lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq, yawzanr lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq gharduq nawr yawshaef yabyanaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heusiq-aq, zawr huiq-eu iqbax, zawr haiq-eu iqbax myaq duidui-eu lafkhoer daefluf jawrluf-eu mirnae mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 14-anr nae 16 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaq nya. Khoeruqtaf cirkhmq duq-awr khavpuq nae moftsanq taq-eu zanr maqjav. Paeqzaq mazaq mawrnyani yawgor-anr ciqtaq-euq mae. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawshaef byanaeq-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq yamawr ngae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Jarlif lafkhoer taqmir-a. Nawmaf khawf khoerlof-aer yawshaef byanaeq-awq. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngeur nar, Miqyaer-euq zaq lof-aer yadaef-a. Dzeurlar ngae iqbax lafkhoer daeflof-aer maqya daef-a. Dzeurlar ngae yawzanr lafkhoer nawr dzaqyaef dawryaef iqbax lafkhoer mrmawf sharmawf, khaqmiq seumawf, smrkhoeq khoeqmawf, jaqmyawf myawfmawf, tanqpanq maqmawr kawr-anr lawrnaeq ler mawf, naef-anr lawr-eu saer-eu jaqmawr bimawr-ir mawf-eu khoer nuima dawqtawvluf yabi byov-ir-awr, aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq aqcawq khoertav nawr yadaef mae, yadaef mawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq tiq ghaq jawr-eu mae. Pu teu pu lafkhoer aqyawf tiq yawf taef-aer, Aernar aqyawf mawrdo yawqnan navluf Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq shar-eu teu maqngae ler-a. Aerlawkhawf heugar jawr-eu aqyawf nymr kaqtaf-eu jawrlawr jawrlawr jawr-eu deuq-aq, aqyawf-anr hawbye-eu mae, maqhaw nar-a. Teubaqda nae aqyawf bi caevdov ni gharduq, aqyawf-anr khaeq-eu khav gharduq, yapyawr yaf-awr nae jaqguv jaqgav arpaf kuq dawqtawvluf iqpaq kanr ya anr lef-euq mae. Arlawr, nar arnuiv aryamq myanlar nar Kalizaq heughaq maqor coer ni pyeuflar-awr, aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae nar, ngar maqor coer pyeuflar mir-a Miqyaer-eu laer irdov mawf mir-a laer pmr par jawr ma laer. Aerlawr khawf, ngar aqjox janr paq nga laer nawr Miqyaer-or, ngaq-anr tiqpov maeqnaeq laf sher laer aqyawf aer-eu mae. Aqyawf aer-eu baqdanae-euq uqcif paw khoerngae mir yufler ngae Miqyaer aqyawf aernaeq mae. Nuima or-awq. Nawr turlar nar, nawq-euq nymr narkhan paw mirtsaq jav-eu nga. Heugar duq-anr khanqma khanq-anr nae aqyawfmaf nae ya lef-eu jaqguv jaqgav dawqtawvluf heugar deuq-anr ya anr-awq laer naeq-a. Heugar nar Kalizaq khoerghaq tur-awr nae aqyawf mrcaw-euq mae. Arlawr, mrcaw ngeur nar, tiqnan sar tiqnan aryamq, arlawr arnan, arlawr myaqlar baelar ngeur nar, khoer byanlar-eu mae. Duqkhanq byanlar-eu baqdanae aqyawf aqjox ghae nga aernar, nymr pov-aq byanlar mae Miqyaer-or, ngar aqjox bi janr nmr laer aqyawf guiqlanq par shar-eu mae. Heugar taqkhanq lanr, tiqnan sar tiqnan teu-aq, jaqguv jaqgav arpaf taef mirnae aqyawf yawkawr maqbyan lar nya, aqyawf buf-ir mae. Teubaqdanae nawr mardae kadav-awq aernaeq-a. Nar mardae kadav-awr nae, mardae khoer gorlar siqlar nar, aqyawf janr nga aernar, jaqguir guir-awr nae mardae bi caw dav-eu mae. Aqyaef yaef le-awr arsiq siqle ngeur nar, aqjox janr paq nga laer par sharnoeq mae nar taef, dzaq khawf maqdzaq jeq coer, anq khawf maqanq nya nga laer-euq. Teubaqdanae aqyawf bi noeqdov ler-eu mae nar, yawqyawq navluf yawqnymr navluf aqyawfmaf yasmr gar mr-ir seur nar, mardae teu yawqnymr navluf-anr okhaeq-anr baftaq ler laer-euq. Teubaqdanae puqzaq dovlar ngae zanqler taq maeq nar mardae aqgar nae lar nga laer-euq. Nar aqyawfmaf taef tir-aq ja sov luf ngae noeqmawr ler maeq nar, Kalizaq khoerghaq nae-euq bifnaeq laf-eu nga laer-euq. Teubaqdanae khoerngae nan nar, aqjeq mirnae nawr ngamaf-anr teunav nar-eu janrnaeq le laer-euq. Ngamaf nawq-anr bi-eu, nawq-anr maqhaw nar-aer nawq-anr khaeqnaeq-eu khawf nawr iqbax maqtaq nga laer-euq. Heugar nae nar, aqyawf yawmuiq jeq baqdanae Kalizaq puqlan siq geuflar-eu mae. Aqnyir deuq-anr teugar durni, nawr haw nga ngaq-euq daefzir maeq-aer, nawq-euq daefzir maeq-aer, nawq-euq nymr dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq yabi mawrnaeq-euq mae. Yawshaef yabya naeq-awr iqbax yapyaeq-awr guiqlanq yashar caw-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, tiqnan aqyawfmaf Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr yamawr-aer tiqjawr, Miqyaer-anr jaceuq lar taef-a laer Miqyaer dawq marjawv ni lafkhoer aertaq-euq mae lawr. Kov jeq tiqjeq buq-ir jeq zadzeur-eu tsawrhaq deuq daefzir saevdzeuf. Kov jeq tiqjeq arsaq jeq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr daef-eu tsawrhaq deuq, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr daef-eu tsawrhaq deuq yabi pyeuf-eu mae. Aqnyir deuq-or, Kalizaq yawmyav ghaq jawr-eu mae. Tiqhaeq nar, yawqzanr yawq tawqpar-ir, paershuir geuf par-ir, pawflawq tawqpar-ir, irsaqlam geuf par-ir, maqngeur nar gmqdawq geuf par-ir, tiqjeq zanr maqtawq ni khawf geuf-eu jawr mae. Aqjeq mirnae nar tiqpov-a nar, aqjeq mirnae Kalizaq geuf-eu teu pyur aqjaer yataf lar. Aqjeq mirnae Kalizaq geuf-eu teu ngaq ha-anr cawba jeq maqjav khof lar. Aqjeq mirnae Kalizaq geuf-eu teu tiqnui nar, duqtmq nymr yamr ler yapar taqnav mrni janr ardzaeq jav nga teu-aq laer, mrdzaq khawf dawr maqdov lar nya Kalizaq geuf teu-aq laer, heulof-aer baqdanae aqyawfmaf Kalizaq maqpar geuf ni byaerdzae-eu mae. Heulof ghae tsawrhaq deuq-aq marmar dir Miqyaer-anr siqnya-awr nae Kalizaq laer maqngeur-a. Aqyawfmaf jan jeq maqanr siq, maqghae nya-eu zanr tawqpar-eu gar dur taef mae. Aqjeq mirnae nar, Jarlif heulof-aer paraer taq-euq, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq aqdui-euq armur-anr nae dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf aqdui-euq armur lafkhoer jawr ngae khawf, aqdui-anr maqtaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqdui-anr taf lawnmr-aq, aqdui naeq-aer jawrluf taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf yawqghaq navluf aqdui-anr maqtaf-eu byacaevni dovlar-euq laer, aqyawfmaf aqdui-euq armur-anr nae dov-ir-eu mae. Hawsher, tsawrhaq heudeuq armyav khof armyav lav jawrlaf-euq khawf aqnyir maqghae nya zanrsanrkhof taef tawqpar-awr nae daef-eu saflar lafkhoer maqanr lar-euq mirnae aqyawfmaf jan jeq maqjav. Teumirnae aqyawfmaf marmar dir maqjan nga laer mawrlar ni gharduq, byacaevni mawrlar ni gharduq aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr byaerdzae-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu jeq-anr byaerdzae-eu jeq pyeuf-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, aqcawq aer doer-eu jeq keuvle nar, maqdaq coer maqor coer, saqlaq nae maeq-eu gar maqhageuf coer baqdanae aqyawfmaf dov-ir-eu mae. Heulof ghae Kalizaq deuq-aq, marmar dir buq-ir tsawrhaq deuq maqngeur-a. Aerkhawf, zanrsanrkhof taef-aer tawqpar lar-awr nae daef-eu tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer dawq Jarlif arsaq deuq heulof-aer ghaq parbi naeq mawf mir-a. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 23 heulof-aer taq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10 nyir 23, aqduimaf nae hageuf taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr povpov lavlav-aer maqghae ni zifdan ni nyaeftaeq taqkar-eu. Aqjeq mirnae aernar, sarjax aernaeq laf-eu ghaq sarjax zif mae. Noeqtmq taq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taqkar-eu. Aqsurghaq-anr Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq, tiqnan Yeqsur Kali aqdui-anr par sheuqkhof laf le mae laer aqduimaf noeqtmq-anr daef naeq ma. Dzeurlar ngae Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof gharduq lafyaq khoertav kamq shir mae laer aqduimaf janlar-eu lof-aer, aqkar tiqnan aqyawf par zafkale-awr nyiq pov tiqpov aqduimaf-anr par sheuqkhof laf le mae laer-euq haeq heu aqduimaf Kalizaq deuq noeqtmq-awr daef-eu jeq jan uqdzan dawqpae pae ma tiqjeq pyeuf-eu ma. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer manqbyav zir aqyawf naeq-aer yadaef ler, aqyawf naeq-aer yajawr ler ma laer aqnyir deuq-or, arsaq-eu dawq heulof-aer ngae nae mawf mir-a. Nawr hawr ngar buq-ir jeq zadzeur ma laer ngeur nar, ngaq nae aer ghae heukhof jeq daefzir lafkhoer nae ya mr dovle, ya shar dovle-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf nawr aqgeu nan maqkaq, tiqjawr-ir maqmr dovle nya, tiqjawr-ir tiqjeq maqanr nya aernar, nawr-aq daef saflar lafkhoer maqza-euq Kalizaq nga laer pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.